Nuumminngaanniit Narsarsuarmut ingerlareerluta massakkut Narsarsuarminngaanniit Københavnimut ingerlaqqittussanngorpugut. Pingasunngornermi tassa aggustip aallaqqaataani Tivolimi pisussat assigiinngitsut KNR-iminngaanniit malinnaaffigissavagut, isiginnaarluarisi. Det er nok ikke så meget, så det gør noget. Det gør ikke noget. Det har vi også prøvet før. Ja, en, to, to, to. Ja. Aggustip aallaqqaataani Tivolimi najuttorpassuit maani aatsaat katersuutileruttorput. Tusaasinnaasasitut massakkut nipilersornerit ingerlanneqaleruttorput. Tivolimi paasissutissiisartoq oqarpoq siorna inuit 25.000-it sinnerlugit maani Tivolimi najuussimasut ukioq mannalu tamatuma missaaniinnissaat aamma naatsorsuutigaat. Inuppassuit maani najuussimapput ullumikkullu sila qulisimalaaraluarluni 20-nik kiammat inuit assuffallutik aasarsioqalutillu maani najuupput. Nipilersortartut, erinarsortartut, atisanik mutinik takutitsisut, eqqumiitsuliortut, inuillumi allat Tivolimiittut aallakaatitami uani aamma oqaloqatigissavagut. Tivoli er enormt glade for, at de grønlændere, der er her, har valgt at være her. Altså, vi synes, det er en enormt hyggelig dag. Det er en dag med meget glæde, og man kan mærke, altså, at det er en dag, som alle de grønlændere, der kommer her, glæder sig til. Og så er det også en sjov dag for danskere, så vi synes, det er enormt positivt, at de er her. Kalaallit Tivolimi 25-issaat naapinnerat qallunaanit minnerunngitsumillu kalaallinit nuannarineqartaqisoq misilittagaqarfigaarput. Taamaattumik naapisimaartitsineq ilaatigut aliikkusersuinertalik Tivolimit assut nuannaarutigaarput. Tivolimi paasissutissiisartoq Stine Lolk oqarpoq. Saqqummersitsinissamut atatillugu eqqumiitsuliortut sanaluttartut allallumi peqataanissaminnut soqutiginnilluarsimapput. Ukiut pingasut kingulliit ingerlanerini kalaallit suliniuteqarnerat aallaavigalugu kalaallit Tivolimi naapisimaartarnerat assut piorsaaffigineqarsimavoq. Ukioq mannalu eqqumiitsulianik, sanalukkanik, tivasunik allanillu aaqqissuangaartoqarmat nuanneqaaq, Stine Lolk oqarpoq. Kalaallit Tivolimi naapimmata inuit 25.000-it siorna isersimapput, ukioq mannalu 30.000-it missaat Tivolimiissimallutik. Saqqummersitsisut ilaat ulapaarsimaqisoq oqaloqatigaarput. Maani sulerivit? Maannakkut saqqummersitsivugut qiperukkatsinnik ukkusissat sangillu. Sanasaminngaanniit Københavnimmaat. Nammineq saaffiginni saqqummersitserusullutit? Naamik, aperineqarpugut maani Tivoliminngaanniit imaluunniit kalaallit illuutaaninngaanniit aperineqarpugut ilaasinnaanerluta. Taava akueraarput tamatta. Siullerpaamik aatsaat taamatut saqqummersitsivigit? Suu, maani Tivolimi aatsaat siullerpaamik misiliivugut Københavnip iluani. Kisianni avataani saqqummersitsisarnikuugaluarpunga siorna. Taava nunat allanut aamma angalallattaarpugut. Tamatuma saniatigut aggustip aallaqqaataa maani Tivolimi illit qanoq atortarpiuk? Tassa aatsaat siullerpaamik misilippara. Pissanganaqaaq assut ullut kingulliit stressernaqaaq. Tassa saqqummersitassakka aamma pissangajalaarnermut nuanneqaaq. Oqarsinnaavunga uanga aatsaarluinnaq ilaavunga. Ukiuni allani pisassaqartarluta ukiut kingulliit tamaani nuunnitsinni aatsaat ullumikkut ila nuanneqaaq. Aamma isumaqarpunga issaq suli ammanngikkallarmat. Tassa pilersaarusiornerni ataatsimiigiaqataagama una paasivara, ukiut 25 taama ingerlasimanerat iluarisimaarneqarluni. Aammalu inuusuttortarpassuit nunatsinninngaanneersut allaalluinnartumik ila. Soorunami 2001-imiikkatta modernimik inuusorpassuit periarfissinneqarput ullumikkut tamaani Københavnimi maani Tivolimi takutitsissallutik nuannaaqaat. Hersit, qanga soqutigisarilerpiuk taamatut suliaqartarneq? 1981-imi socialimik suliunnaarlungalu aperitikkama taakku Nuuk Kommuniani assiliarsuit aallartittussat ilinniartunngoqqullunga. Nammineq tamatuma nalaani panippullu ikaartiteriveerannguamik pisinikuulluta. Assilianik ikaartiterinissaq eqqarsaatiginngillugu. Taama ilillunga soqutigilerlugu ilinniarlunga aperitippunga Nuuk Kommuniani assiliarsuit Hans Lynge qalippagaasut. Taakkualu tassa ukiut massakkut 20 tikiupput. Nallerpagut. Taakkuninnga suli. Taava ukiut taakku ingerlaneranni ilinniagaqarlunga naammassivunga. Assilissamik, aalajangersimasumik ikaartiterissagaangavit suut toqqarnerusarpigit? Ilinniartitsisora Bodil Bøckenes 1980-ikkunni naammassigama oqarfigaanga, nammineerlunga tassami aamma ilinniarnini ilaagami titartaaneq, qalipaaneq allallu. Taava oqarfigaanga allanik eqqumiitsuliortunik sanaavani assilisaqarlunga sulisalerama. Taamaaliortassanngitsunga nammineq uanga suliakka kialluunniit takuneq ilisarisassava. Taamanili aalajangerpunga iluliartallit imaluunniit sermersuit tamakkua, tamakku talinni soorlu takuneqarsinnaalluni ikaartitigara nunatsinninngaanneersoq. Det må du selv gøre. Jeg har opskriften på Kamillerne, så du kan bare gå i gang. Ja. Aggustip aallaqqaataani tamaasa maannartarpunga. Kisianni maannakkut inussiarneq ulikkaarpoq. Aatsaat taama inoqartigu. Immaqa aamma takutitsisussaariarmata taamaammat ajoraluarama alutornaq. Alutoreqaakka uanga. Taamatut aaqqissuussisarneq qanoq isumaqarfigaajuk? Maannakkut torrattorujussuarmik iluarsaassisalernikuupput. Kingullermi ukiut siulliit iluamik inoqarpiarneq ajorami. Aliikkusersuisoqarpiarnerlu ajorluni. Maannakkut assut alutornarput. Taamaakkami inuppassuit maannakaapput. Helga Vingtoft. Suminngaanniit? Sisimiuninngaanniit. Kisianni maani Danmarkimi najugaqarpunga. Ullumikkut aggustip aallaqqaataasiornermut peqataavutit, qanoq isumaqarfigaajuk? Nuanneqaangaasiit. Taamatulli nuannerpoq. Ukiuni arlalinni peqataasarama. Soormi taava? Nuannarisarnermik ilisarisimasarpassuit naaperarlugit maani aamma pisorpassuit soorlu takutitsisut erinarsortut assorsuaq nuannertaramik. Ullumikkut naapisimaqatigiinnermi inummit aalajangersimasumik naapitaqarput sivisuumik takusimanngisarniuk? Aap, kammalaassuara, ukiut arlallit takusimanngisara naapippara. Tassa aggustip aallaqqaataasioriartortut aamma maanga. Aamma ukiorpassuit Danmarkimi najugaqarsimasut. Nuannisarluarniarna. Ja, qujanarujussuaq. Aggustip aallaqqaataasiortarneq qanoq isumaqarfigaajuk? Massakkut puigorpara qimassimanera sivisinnerani. Ajunngilaq aasiit, ajunngilaq. Massakkut qanoq ippa? Ajunngilaq, tassa taamaappoq. Suut takuisigit? Aatsaat tamaaniileratta inuit ikittunnguit takuakka. Ilisarisimalakkaluunniit takunikuunngilakka. Allamik oqalussaqarunanngilanga, nuanneqaaq. Sila nuanneriarami kiappallaarnani ilisarisimasarpassuit kalaalerparujussuit. Aatsaat naapitaqarlunga immaqaana nunarput maanga tamarmik qimaasimasoq, inuit tamarmik maanga qimaasimasut kalaaleqangaarmat. Ukiut 25-nngortorsiorneqarpoq maannakkut. Tassa inuusuttut Nuummi, Nuumminngaanniit atuariartortut aallartissimavaat, taamatut Tivolimi naapikkusullutik immaqa atualinnginnerminni. Taavalu ukiut taakkua ingerlaneranni inuit tusartarlugu amerliartorsimapput. Ullumikkut ilaannikkut eqqissiviilliortoqalaartarpoq sumi tamaani, immaqa kalaallit naapillutik aamma nuannaarpallaalaarlutik pisarsimapput. Kisianni ullumikkut takusakka naapertorlugit tamarmik aamma pisoqaqigami isiginnaartusarnarlutik nuannaartorujussuupput. Tamarmik qungujulasut ilassiortut. Ilorraap tungaanut ingerlasimavoq. Jeg synes, den er dejlig og afslappende. Det er rart, man møder en masse venner. Du har mødt nogen? Ja, det har jeg. Rigtig mange. Hvad skal du lave i løbet af aftenen? Jeg skal møde flere venner. Hvad skal der så ske? Vi skal have en øl eller to, og så møde nogle flere venner. Nuanneqaaq. Sulerisamaarpit ullup ingerlanerani? Naluara, kammalaatikkut naapissavakka maani. Tassa maani erujuginnassaanga. Pinnguaatit assigiinngitsut maaniittut misilereerpigit? Naa, suli. Misilissamaarpigit? Aap. Ja. Nuannisarluarniarna. Qujan. Ullumikkut ulloq qanoq ippa? Nuanneqaaq, ilisarisimasarpassuit ilaquttat kammalaatit ukiorpassuit takusimanngisut takoqqillugit. Aatsaat siullerpaamik aggustip aallaqqaataasiorpit? Naa, pingajussaat. Aatsaat taanna soorlu amerlatigisumik takusunga. Aaqqissuussineq qanoq isumaqarfigaajuk? Torraqaaq, massakkut iluarnerpaajuvoq ukiuni allaninngaanniit, siullermik naapiinnartaratta naapilluta asuli. Ikani eqqumiitsulianik sanalukkanillu takutitsisoqarpoq, aamma taakkua najorpigit? Naamik, suli alakkaanngilakka, uku erinarsorippaat taakkunnassuunga aatsaat. Nipilersornermiit kalaallit nerisassaataannut atagu saalaariarta. Kalaallit Tivolimi naapinnerat Immikkut malunnartinniarlugu kalaallit nerisassaataannik kusanartulianik sassaallertoqarpoq. Igasut Narsami siorna nerisassiullaqqinnerpaamik unammimmata ajugaasoq Kasper Lindberg Tivolimi Glassalens Cafémi ulapittorujussuaq oqaloqatigillatsiarparput. Kasper oqarpoq inuit 220 missaanniittut neriartussamaartut. Jeg laver mad. Jeg laver mad, noget mad af grønlandske råvarer i forbindelse med 1. august her i Tivoli, som er jo en stor tradition. 25 års jubilæum, og det skal være ekstra godt, synes jeg. Synes mange i hvert fald. Så jeg laver mad sammen med et lille hold fra Glassalens Café her. Men der kommer 220 mennesker og skal spise her i dag. Først kommer der 130, og så kommer der så resterende bagefter. Så vi har travlt lige om et øjeblik. Erinarsortartoq Karina Møller Alaskami najugaqartoq nuannisarluarsimaqisoq oqarpoq ukiut 25-issaat Tivolimi naapisimaarneq assigiinngitsorpassuarnik pisoqarfiummat nuannaralugu. Ukiut pingasut Kalaallit Nunaanniissimannginnama kalaallit Tivolimi naapeqqillugit nuanneqaaq. Neriuutigaarpullu aappaagu Kalaallit Nunaanni tusarnaartitsisinnaassalluta, erinarsortartoq Karina Møller oqarpoq. Det er simpelthen helt fantastisk. For jeg har ikke været hjemme på Grønland i 3 år, så det er virkelig dejligt for mig, at der er sådan en dag, hvor der er fyldt med folk fra Grønland. Bare, jeg glæder mig til, at jeg kommer hjem igen. Forhåbentlig næste sommer regner vi med at komme til Grønland og få optræde på turné. Nipilersortut erinarsortartullu ullaarnganiilli piareersarlutik Tivolimiilersimapput. Atisanik takutitserneqartoq Else Møller aamma naapipparput. Elsep atisanik takutitsisartutut naammassinerminut atatillugu suliani siullerpaamik takutippai. Atisallu takutinneqartut nuannarineqarluarsimammata tuppallerneqarpoq. Hvor længe har du forberedt dig? Til det her, jeg fik at vide at være med til det her siden april måned. Så jeg har vidst det i lang tid, ikke? Men når man er studerende som grønlænder hernede, så kan der også være problemer med bolig. Så jeg kunne godt have haft mulighed for at lave flere kollektioner, eller flere sæt tøj af min kollektion. Men nu har jeg vist min eksamen, som også har været i medierne det sidste stykke tid. Så det er det, jeg har vist. Og det er blevet godt modtaget, og det er jeg glad for. Men jeg brænder virkelig, virkelig for at præsentere Grønland gennem det her med tøjet, med historie. Historie er den vigtigste at viderebringe, fordi at jeg synes, der er alt for meget dårlig ry om sælskind, fordi det er folk, der har Greenpeace og alle de andre negative holdninger om brugen af sælskind. Det er total udviden af kultur. Det er folk, der ikke har sans for kultur. Ja, jeg ved, at jeg selv kan forsvare det, fordi jeg selv kommer fra Grønland, og jeg spiser selv sælkødet, og ja, jeg brænder for det virkelig, helt fra hjertet. Puisi Aminik atisaliakka aqqutigalugit nunatta nunani allani ilisimaneqarnerulernissaa assut sulissutigerusuppara. Soorunami aamma oqaluttuassartaa ilanngullugit saqqummiukkusullugit, Else Møller oqarpoq. Puisi Amiisa uumasunit illersuiniaqatigiiffinnit akerlerineqartarnerat ilisimavarput. Tamannalu uniffigiinnarnagu annerusumik paasititsiniaanissaq sulissutigisinnaavarput. Tamannalu angorusuppara. Uangami Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga puisillu neqaanik nerisarlunga, atisaliortartunngorlaaq Else Karina Møller oqarpoq. Inuunertunissutaavoq simatusarfissaq takunerli maanna ajornartoq upperitinnagu. Rasmus, ullumikkut aggustip aallaqqaataa qanoq ippa? Nuanneqaaq, kisianni ulloq aamma sivisoqaaq, uagut ullaaralaalannguarlu aallartikkatta imaattoq, maanga suliartorluta. Taava tiimerparpassuinik utaqqisartugut erinarsornialeraangatta. Taamaammat qasunuunga kisianni nuanneqaaq inuppassuit nuannersumik tuninngaarmata. Siullerpaamik maaniikkunannginnavit, ullumikkut aaqqissuussineq qanoq isumaqarfigaajuk? Jo, ajunngilaq kisianni imaattoq, erinarsorfipparpassuarniarnikuuvunga sorpassuarnik. Kisianni aatsaat taamak amatøriutigisumik erinarsorfimmi aatsaat erinarsorpunga. Tassa imaattoq, nipinik misiliisussaagatta. Taavalu aggikkaangatta ullaaralannguaq taama pineqartoq kisianni pileriallaratigu aqqaninnguinnartut tamatta unitsippaat ataatsimiilluunniit løberørnikuunnata nipilersoqattaarpugut. Assorujussuaq avaanngunartaannartaa. Kisianni taamaappoq uagutsinnut aamma soorunami imaattoq, aqqusaartakkagut ila kisianni taava ingasageqaara una, ingasageqaarput assut. Kisianni. Taamaakkaluartoq inunnut nuannaartitserujussuarnguatsiarpusi. Tassa nuanneqaaq inuit aammami nukerujorujussuarput atorparput, nukiit atoqaarput imaattoq ila immitsinnut tusaasinnaanatalu, nalunagulu sulerilluta kisianni ajoraluartumik, qanoq eqqissineq taanna eqqisserusutarneq atornagu pigatta kisianni nukerujorujussuarmik tunisuuvugut taanna qularissanngilarsi. Rasmussen, imaattoq, ukiut tamaasa aggustip aallaqqaataani peqataasarpit? Naa, aatsaat peqataavunga. Erinarsornermi maani. Maani ikani Siversuarmi tusarnaartitsisarnikuuvunga assigiinngitsunilu maani. Kisianni aatsaat taanna tusarnaartitsiffigivara. Tassa aggustip aallaqqaataani? Aggustip aallaqqaataani, ja. Nalunngisarneq aamma naapitsisimassuutit? Ilaana, naapitseqaanga. Aamma nuanneqaaq. Aammalu paniga nukarleq ukiulivitsorsuaq takunikuunagu aatsaat takuara. Aatsaat unnuk manna kingullermi erinarsoratta. Taanna ilumoorpunga. Allamik nalissaqanngilaq. Sweet little baby, let's walk down to the sea. Let's walk down to the sea and dive into it. Let the waves wash our skin. Let the waves wash our skin. Let the smell of the ocean clear our mind. The smell of the ocean clear our mind. Every breath I take, baby, is for this life with you. Every breath I take, baby, is for this life with you. Look at the sun, saying good night, saying good night. Listen to the waves, listen to the waves. Crashing in glory, this is your story. Every page we turn is part of our tale. It won't fade. Every breath I take, baby, is for this life with you. Every breath I take, baby, is for this life with you. Aggustip aallaqqaataani Tivolimi naapeqatigiinneq tassa 25-issaat ingerlanneqartoq malinnaaffigisarput tamaanga naanialissuarput. Qutsavigissagutsigullu maani aallakaatitami peqataasimasut.